ГӀалгӀай Республика сийлахь культура болхло, драматург, прозаик, тайп-тайпарча кхоллама конкурсий лауреат. Дукхача даькъа тӀа ший говзал гучаяьккхар Тирканаькъан Асет ший укх дунен тӀа мел яха. 2002-гӀча шера аьхки цӀаьхха гучадаьннача лазаро кхы хьа ца хецаш хаьдар цун вахар. Асета 55 шу даларца йиза кхоллама сайре дӀайихьар тахан Наьсарерча мехкатохкамерча музее. Цига хилар тха корреспондент МутӀалнаькъан Жамсари. Асет Тиркакиева была носителем и хранителем родной речи, талантливым человеком и светлым писателем. Дика, кӀаьда, нахах дог лазар. Иштта дагалаьц Тирканаькъан Асет укх зала чу багӀача дукхагӀчарна. Дагалоацама сайре хетаяьяр культура сий долча болхлочун, прозаика, драматурга 55 шу дазара. Цун доттагӀий, балха новкъостий, гаргара нах гулбаьб укхаза. Мероприяти вӀаштӀехьаяьккхай мехкатохкама музея болхлоша. 10 шу совгӀа ха яьккхай Асета укхаза болх беш. Асет къаьстта, дий хьона, иштта цхьа, из яр, тешаме саг яр, цхьа нах безаш саг яр из чӀоагӀа, дий хьона. Нахага хало еш, нахага бала беча, духхьал шийга хилча санна из переживать деш, иштта чӀоагӀа цхьа из дора цо. ТӀаккха из музей йолча хана, дий хьона, музей, дий хьона, цхьа иштта дийна йолаш, цхьа лелайора цо, дий хьона, массавола саг хьаве гӀерташ, массавола саг вувца гӀерташ, дӀаудаш, юхаудаш, дӀара уж Ӏоуддеш, ераш хьалъуддеш, из къамаьлаш деш, дий хьона, цхьа дийна йора цо музей. Йоазонхо, прозаик, дуккхача кхоллама конкурсий лауреат, зӀамига йолча хана денз массайолча оагӀорахьа ший начӀал гучадаккха хьежай Тирканаькъан Асет. Хьамсарча мехка оаламаша сомабаьккхар цун наьна меттацара безам яхаш дагаух даь-вешийна. ХӀаман уйла еш, цӀенхашта кердар довза чам болаш, иштта хиннай из бера хана денз. Литература, из цунца чам болаш, из дезаш, цунца, дий хьона, таро йолаш яр, из деррига таро цун эша дезар книжкаш дар. Уж книжкаш, дий хьона, цо дийнахьа-бийсанна дешараш. ТӀаккха тӀехьа йоах мел хилча школе деша мел яха хӀама хьалъалда, дукха, дий хьона, уклон этой литературе цо яр, хоза хӀама, сатира, юмор оал цунах, бегар наха товр хургдар, нах сакъердам хургболаш дола хӀамаш. 1991-гӀча шера Нохч-ГӀалгӀай паччахьалкхен университет яьккха, гӀалгӀай метта, литературе филолога говзал Ӏомаяьй цо. Халкъа белгалонаш, керда хоамаш, хоза кхаъ, заман сурт, хана кизг. Цун книжкаш лоархӀаме дакъа лаьцад къаман литература ганза юкъе. Иштта бегаш кӀоарга кхетабеш яр Асет. Цудухьа цун геттара дика вӀаштӀехьадоалар драматургически белхаш. «Устнан хьехар» яхаш вай театре оттаяьй из, «Йилбаза баргал» яхаш. ТӀаккха дувцараш дар цун дукха, фельетонаш къаьстта чӀоагӀа сакъердаме яр цун. «Берте» яхаш цхьа фельетон я цун, иштта кураллаш хулий кегий нах. Уж хьабелгалдоахаш, из хӀама мел харцахьа да, цхьа ший тайпара хоза сатира, бегаш вӀаштӀехьабоалаш саг яр Асет. Къаман мотт лорабеча метте лоархӀаме дакъа лаьцай Тирканаькъан Асета. Ший ювцар, кхувш боагӀараш тӀом йора цун хозал, ишколе гӀалгӀай метта, литературе хьехархо йолаш. 2012-гӀча шера денз къаман канале телеведущи йолаш дукханешка боаржабора мотт. Из бӀаьхий хилар а, Ӏадаташ дувцаш йола цун программаш дукхача наха езаеннаяр. ХӀаьта из йоацаш цох дувца хала да чӀоагӀа тахан. Ший мел яхача хана наха езийта ховш, нах лоархӀаш, ший мохк, ший къам беза безаш, пайда ба гӀерташ, иштта хьаена саг я Асет. Тахан цунна тӀехьа хьежача, Даьла, Асет из халахетар даьдар-кх сона аьнна, аргдолаш цхьа саг вац вай къаман. Къаман телерадиокомпане болх беча юкъа ведущи, редактор хиннай из. Балха новкъоста Кукархой Мадинайна тешаме доттагӀа хинна ца Ӏеш, хьехархо а хиннай цох. Цхьавола саг хул-кх ший балхам, ший кхетам шийна чубуташ. Иштта яцар из. Из шийна ховш дар хьона довзийтаргдар цо. Ший балхам нахага ца екъаргьяр цо. Къам баржа, болх бе, иштта цхьа ший тайпара сатохар, сабар, нахах кхетар долаш, эздий оамалаш йолаш саг яр из. Нагахьа санна вай гӀалгӀай толашагӀа бола, дикагӀа бола, беркатегӀа бола мехкарий, къаман йоӀ я аьнна вай ювца езаш дале, Асет цӀи цу мугӀарера я аьнна хет сона. Асет царех цаӀ я. ДӀадахача шера аьхки цӀаьхха гучадаьннача лазара духьаллатташ цхьа ха яьккхачул тӀехьагӀа хаьдар тха балха новкъост вахар. Наьна меттацара безам ший кхоллама белхашка санна, нахаца леладеча гӀулакхашца а гучабоаккхаш яр из яхаш дагалатт Асет, из йийзача хӀара сага. МутӀалнаькъан Жамсари, Перенаькъан Дана, Белгиев Асхьаб, «Керда хоамаш».